Allah, Allah, aghithna ya Rasulullah, ya azim al-jah, alaika salawatullah. Nyan tastafi bèk tuwoe. Hai makna tastafi peue? Tauhid, fikih, tasawuf. Nyoe bak masa lagèe nyoe, nyoe cukôp peureulèe lhèe boh ileumèe nyoe. Peurtama tauhid lé beubeutôi. Nyang ka tabeuet-beuet tauhid putra. Allah Subhanahu wa Taala geuciptakan makhluk keu nyan. Peunyakét taeun nyan soe cipta, soe cipta? Allah. Sama dengan nyan adalah ciptaan Allah, makhluk Allah. Makhluk Allah, ciptaan Allah, tidak akan memberikan geutanyoe mudarat, tidak akan memberikan geutanyoe bahaya meunyoe hana geuidhin lé Allah. Barô jeuet dipeubahaya geutanyoe lé corona nyan meunyoe geuidhin lé Allah. Nyan ilèe beutai dikeue. Jadi kon corona nyan nyang tukang peumaté geutanyoe, nyang tukang peumaté geutanyoe Allah. Cuman melalui peunyakét corona. Peunyakét corona nyan kok bisa dipeusakét geutanyoe? Karena ka geuidhin lé Allah. Meunyoe hana geuidhin lé Allah, ék sakét teuh? Han. Ék maté teuh? Han. Nyan tauhid. Beubeutôi lé tauhid. Ha. Nyang tukang peupuléh ka Allah. Ngon peue? Ngon ubat. Geutanyoe tajieb ubat. Meunyoe taiktikeuet nyan ubat tukang peupuléh, musyrik, murtad. Tapi kiban pih taiktikeuet, payah peubeutôi tauhid. Nyan ubat adalah ubat. Geubri idhin lé Allah Subhanahu wa Taala keu ubat nyan untuk dipeusembuh geutanyoe, sembuh, alhamdulillah. Nyang tukang peupuléh soe? Allah. Nyoe diri ubat nyan nyang tukang peupuléh? Kon. Meunyoe taiktikeuet diri ubat nyang tukang peupuléh, murtad. Maka jih tauhid beubeutôi lé. Nyan peunyakét corona, nyan peunyakét taeun jeuet dipeumudarat geutanyoe bila seandainya na geuidhin lé Allah. Bila hana geuidhin, maka han sakét. Maka jih bèk tapike lé geutanyoe, tukang peusakét nyan keuh binatang nyan. Tukang peusakét nyan keuh corona nyan. Kon. Nyang tukang peumaté geutanyoe nyan keuh corona. Kon. Nyang tukang peumaté geutanyoe Allah, nyang tukang peusakét geutanyoe Allah. Ka ilèe saboh. Nyan tauhid. Óh lheueh nyan, peue mada ngon tauhid mantong? Hana. Payah meurunoe ileumèe fikih. Ileumèe fikih, geutanyoe harus tajaga keubeursihan. Maka jih dalam ileumèe fikih geutanyoe na wudhu, na peugleh droe, na manoe wajéb, na manoe sunat, na membersihkan diri, na peugleh najis, segala macam. Nyan najis, kotoran adalah sumber peunyakét. Nyan awak-awak nyang ka keunong-keunong peue-peue kheun peunyakét taeun nyan kon gara-gara ipajoh bui. Kon gara-gara ipajoh asèe, kon gara-gara ipajoh geuluntie, kon gara-gara ipanggang tikoh. Nyan kan binatang-binatang nyang jeuet keu sumber peunyakét. Watèe tapajoh binatang nyang geutham lé agama, jak sakét pih geutanyoe, berarti geutanyoe hana tajaga, awak nyang ka sakét nyan, nyan hana jaga keubeursihan. Maka dalam ileumèe fikih, geuyue jaga keubeursihan. Sehingga lam ileumèe fikih, bila seandainya geutanyoe datang sakét, nyan geuanjurkan untuk jak meuubat. Jak meuubat. Oi lôn han lôn. Allah tukang peusakét, Allah tukang peupuléh. Oh, hanjeuet meunan. Wajéb meuubat. Payah meuubat. Nyan. Mita ubat. Pakon? Karena geutanyoe nyoe teungoh dalam keadaan kondisi binasa. Dipeugah lé Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran, "Jangan kau campakkan dirimu dalam kebinasaan." Bèk tacampakkan droe teuh bak kebinasaan. Meukiban cit payah taseulamatkan droe teuh. Apui nyan bèk tajak keunan lam apui. Oh, tapeugah lé geutanyoe, man apui nyan jeuet diteuk geutanyoe kon meunyoe geuidhin lé Allah, meunyoe hana geuidhin lé Allah. Kon hai teuk geutanyoe ka keuh bloh lam apui. Kon meunan surah jih, kiban cit, di sampéng taiktikeuet apui nyan nyang tukang teuk adalah Allah, bak adat apui nyan meunyoe geuidhin lé Allah Taala, iteuk, ha, meunyoe hana geuidhin lé Allah Taala tidak bisa membakar, nyan lé secara tauhid. Secara fikih geutanyoe payah tameunghindar dari apui. Ha, meunan. Na rimueng manok ikeue teuh, nyan bèk tajak dong. Peuluwang. Meurimueng nyan ka ipoh geutanyoe, ikab geutanyoe, icoh geutanyoe, ka meunyoe geuidhin lé Allah. Ya, nyan peue teuakheun nyan. Mubruh itajô ateueh teuh. Nah, jadi secara fikih geutanyoe wajéb menghindar penyakit-penyakit. Itu ikheun lé medis. Oh, nyan pakai masker, Pak. Pakai. Meunyoe masker 20 ribèe, bèk neujak bloe, ya. Duduek mantong di rumoh. Hai 20 ribèe masker kan. Kan saboh siarè breuh keu aneuk peurumoh tu. Ha, miseue pakai masker, pakai, meunyoe murah. Miseue yue rhah jaroe, rhah jaroe. Meunyoe lam agama, cit ka meujaroe geuyue rhah. Jaroe geuyue rhah, muka geuyue rhah, babah geuyue rhah. Bahkan peugah nyang peunyakét corona kan han geubi mat mata, han bi mat idong, han bi mat rongga babah. Karena enteuk mudah berkembang jih ngon ié babah geutanyoe, ngon peue nan ni, ngon peue nan ni, cairan-cairan nyang na lam tuboh geutanyoe nyan. Ya. Jadi geutanyoe geuyue rhah muka watèe seumayang, ka lheueh tarhah. Berarti geutanyoe menjaga kebersihan. Makanya bèk hanya sekedar tayah jaroe. Nyoe kesempatan geutanyoe untuk tamai atra baroesa. Sunat tueng wudu. Tamai nyoe. Tawoe bak keudè, tawudu. Tajak u keudè, tameuwudu. Geupeulindong lé Allah Subhanahu Wa Taala geutanyoe meunyoe teukeudi geutanyoe tajaga wudu. Ha, meunan. Jadi tahindari atra nyan. Oh lheueh nyan barô ileumèe tasawuf. Barô ileumèe tasawuf. Ileumèe tasawuf kiban? Tawakal kepada Allah. Makna tawakal peue? Serah diri kepada Allah. Takheun dalam até teuh, atau takheun secara lisan teuh, "Ya Allah, lôn iktikeuet Droeneuh tukang peusakét, Droeneuh tukang peupuléh. Ya Allah, ubé-bé mampu lôn, lôn hindari peunyakét nyan. Lôn rhah jaroe, lôn pakai masker, lôn hindari keramaian kerumunan, lôn duek di rumoh sajan aneuk lôn, sajan peurumoh lôn, sajan keuluwarga lôn. Watèe lôn woe rumoh, lôn wudu. Watèe lôn kuto, lôn peusuci droe lôn, ya Allah. Nyan ubé nan ka useuha lôn, ya Allah, nyang ék lôn useuha. Seulanjutnya lôn seurahkan bak Droeneuh, ya Allah." Nyan barô tawakal. Nyan keuh nyang barô tawakal. Jadi lhèe boh ileumèe nyoe dalam situasi kondisi lagèe nyoe sangat penting. Pertama ileumèe tauhid, kedua ileumèe fikih, keulhèe ileumèe tasawuf. Na ladôm ureueng geukheun meunoe, "Nyang tukang peumaté kan Allah, nyang tukang peuudép kan Allah, nyang tukang peusakét kan Allah, nyang tukang peumudarat kan Allah." Mang kiban ni teuh, ngon ureueng sakét ju tayang ngon. Hana tajaga droe. Payah jaga. Gèt baroesa na ureueng nyan. Lôn ék Honda dari sinoe keudeh, geukheun. Kheun bak lôn. Kok gura keu Teungku. Hai kiban gura? Di Honda peugah haba. Hai kiban gura? I peumeurintah uroe nyoe, i meuseujid ka YouTube. Ha. Hai lôn peugah, ma YouTube meuseujid keu hana ya juzi, meunyoe bak teumpat-teumpat nyang parah. Dan bak teumpat nyang parah nyan pih meunyoe teukeudi memang ka parah that-that. Nyan YouTube meuseujid ilèe siat. Guna jih peue? Supaya mangat bèk teusebar peunyakét nyan. Karena meunyoe geutanyoe ramé-ramé mudah teusebar. Nyan lôn peugah. Beudôh kheun lagèe nyan. Man udép maté kan bak jaroe Allah, Teungku. Lam keukuasaan Allah. Meunyoe geutanyoe ka keunong peunyakét, meunyoe udép ka udép teuh cit. Meunyoe geutanyoe keunong peunyakét, meunyoe maté ka maté teuh cit. Ya, geukheun lagèe nyan. Nyan teuh Honda, lôn likot. Ha, dudoe, lôn kheun bak nyan. Ci neujak blah droe uneun sigoe neupreh moto raya saboh. Nyang ikeue nyan meunan moto raya. Neujak keunan blah droe uneun sigoe. Paih ikeue moto nyan neudong. Dudoe kheun lagèe nyan. Pane jeuet tadong Teungku, ka ipot lé moto. Lôn kheun dudoe. Hai adak udép ka udép teuh cit. Meunyoe geuiradah udép lé Allah Taala ka udép teuh cit. Meunyoe geuiradah maté lé Allah Taala, adak beuipot that ka maté teuh cit. Adak beuipot that ka udép teuh cit. Hai ka meunan Teungku, idong kan payah tapeusiblah cit. Ah, meunan cit corona nyoe. Peunyakét taun nyoe lagèe nyan cit. Meunyoe mungken tahindari, tahindari. Jadi hanjeuet tapeugah geutanyoe. Nyan dumpeue-dumpeue kan bak Allah. Hanjeuet, payah tahindari. Meunyoe tapeugah dumpeue-dumpeue bak Allah, nyan geutanyoe tasawuf tok. Hana tapakèk ileumèe fikih. Sementara geutanyoe nyang ka tabeuet peue teuma? Pertama ileumèe tauhid, kedua ileumèe fikih, keulhèe ileumèe tasawuf. Nyoe beutamuphom beutôi-beutôi. عبد بالباب يرتجي لثم الأعتاب، جد بالجواب.